On pourrait comparer le paysage linguistique italien, cette grande mosaïque italienne, à une salade de mesclun. Le mélange de pousses et de feuilles de plantes potagères qui forment un tout. Il en est de même pour la langue italienne. C'est une langue nationale qui est le résultat de la confluence de dialectes nombreux et divers. Nombreux sont les dialectalismes gastronomiques, c'est-à-dire les termes relatifs à la nourriture ayant une origine dialectale qui sont entrés dans la langue italienne. Souvent après la Seconde Guerre mondiale, au moment de l'industrialisation. Fontina, Grissino, Giordviotto, Piémont, Stracchino, Panettone, Risotto, Lombardie, Piada ou Piadina, Émilie-Romagne, et encore Abacchio, Suppli, Saltimbocca, Italie centrale, Panzerotto, Tarallo, Mozzarella, Italie du Sud et Naples, Cassata et Canolo, Sicile. Certains dialectalismes ne se sont pas contentés de passer dans la langue italienne. Ils ont franchi les frontières, devenant ainsi des italianismes gastronomiques. Prenons quelques exemples. On observe dernièrement au Japon un certain engouement pour le maritozzo, un gâteau de Rome. Garni de crème fouettée, et il est désormais fréquent de voir ce gâteau exposé dans les vitrines des pâtisseries avec l'appellation italienne de maritozzo. En Amérique du Sud, le terme polenta est entré dans la langue espagnole argentine avec le sens de vigueur physique puissance. Il est vrai que la polenta a été pendant des siècles une nourriture de survie dans l'Italie du Nord. Une nourriture pauvre certes, mais énergisante. Dans de nombreux domaines, l'italien emprunte un grand nombre de mots à l'anglais, les anglicismes. Et en revanche, la langue italienne contribue à la formation du lexique culinaire anglais. Pas en ce qui concerne un pseudo-italianisme comme le tutti frutti d'Elvis Presley. Mais c'est bien le cas du mot artichoke. Carciofo, artichaut en français, un mot qui vient de l'italien du Nord, artisioco, et qui a été adapté en anglais dès le XVIe siècle. En anglais américain, on utilise l'italianisme fettunta, terme identique au mot toscan fettunta, qui désigne une sorte de bruschetta. Terme qui lui-même est un dialectalisme provenant du latium. Très récemment, une étude a signalé la présence dans un dictionnaire anglais de plusieurs dizaines de termes culinaires d'origine italienne, non adaptés. Cela va de Amarone à Robiola en passant par Caponata, Carpaccio, Pandoro et Pappardelle. Un grand nombre de ces mots italiens qui désormais appartiennent aussi à l'anglais ont une origine dialectale. C'est le cas par exemple de pasta fagioli de l'anglais américain, qui est calqué sur le napolitain pasta e fagioli, pâte au flageolet, une expression citée dans la célèbre chanson d'Ed Samore, par ailleurs. En allemand jusqu'au XVIe siècle, au lieu du terme actuel de bon an, on utilisait le terme fasolène pour désigner les haricots. Et pour finir, je veux évoquer le terme venant du sicilien, muffuletta, qui désigne un petit pain rond originaire de Sicile. Dans ce cas, on connaît précisément le nom de la personne ayant exporté ce mot et ce pain. En Louisiane, il s'agit de Salvatore Lupo, un Sicilien. Aujourd'hui, le mot muffuletta sandwich est très répandu et il désigne même un sandwich particulier et typique de la Nouvelle-Orléans. Il existe donc un grand nombre de mots originaires de certaines régions d'Italie, qui ont voyagé et se sont répandus dans le monde entier, en emportant avec eux des traditions, des coutumes, des liens affectifs et des souvenirs.